Pèp Gwadloup, bonjou. Lè jou ka ouvè si nou. Jòdla sé on dòt jou, mé sé on jou patikilyé. Jòdla, nou kay koumansé ni lé prèmyé ka déklaré. Sétadi kè lè tan d'enkibasyon, dépi lè tan biten-an déklaré, èvè lè prèmyé ka an Gwadloup, il faut compter une dizaine de jours pour que les premiers cas puissent se déclarer et que nou koumansé rantré adan lè faz de pik. É granpapi, granmanmi, yo pa spésyalman konprann fransé é ka sa vé di lè mo konfinman. Konfinman, sa vé di rèsté fèmé a kaz a'w é pa sòti. Sé kon lè an tan a siklòn, yo ka di zòt rantré, barikadé zòt, èvè pa boujé é atann lé pwochen nouvèl. Ében la, sé menm biten-la, sòf kè la, sa kay pi long. Siklòn, lè van arété souflé, nou pé sòti déwò. Mé la, a pa lè van ka souflé. A pa zéklè ki ni, a pa loraj. La, sé on maladi. Maladi-la, i ka transmèt moun ki ka rantré an kontak èvè dòt moun. Lè zòt kay fè ti kous a zòt, lè zòt ka touché on biten, lè zòt ka ramné biten a kaz a zòt, zòt sètènman ka rantré èvè viris-la asi zòt ou anlè komisyon a zòt. Granpapa, granmanman, an ka mandé zòt dè nétwayé, dè lavé, èvè onlo prékosyon, onlo atansyon, sa zòt ka mèt andidan bouch a zòt, adan frijidè a zòt, anlè létajè a zòt, an plaka a zòt, sa zòt ka stoké pou zòt pé alimanté zòt. Zòt ni labitid manjé pwodui lokal a zòt, fè ti té péyi a zòt, bwè lalwé, manjé zoranj gòspo, fè ti ji avè'y, ranfòsé zòt. Léta an nou pa avè nou. Yo ni di mal adan pwòp Frans kontinantal a yo, sétadi anlè pwòp tè a yo ki ta yo. Donk nou Lagwadloup, sé tè an nou, é yo pa té alè an nou avan, yo pa kay si nou alè. Yo ni dlo kè yo ka distribiyé aktyèlman. Pran gran prékosyon a zòt èvè dlo-lasa. Nétwayé sé boutèy dlo-la, nétwayé sé pak dlo-la. Nou pa sav ki moun ka manipilé'y, nou pa sav ki moun ki aten, paskè yo pa ka dépisté pon moun. Fè atansyon a zòt. Santé a zòt pi enpòtan. Ni dé moun, an kay palé ni dé granpapi, dé granmanmi ki pa ni enprimant a kaz a yo, ki pa ni entènèt, ki pa ni aksè. Antankè bon vwazen, enprimé yonn ba yo. Édé yo ranpli, ranpli ba yo. Sinyati-la, édé yo fè'y, édé yo fè sa ki fo pou kè yo pé alimanté yo. Si zòt pé pa ranpli ba yo, ay fè kous-la ba yo. Yo pé ni la pensée de se protéger de manière drastique, comme quelqu'un qui est beaucoup plus jeune. Menm nou ki jenn, nou ni di mal. Alò, imajiné éné an nou. Ni onlo adan yo ki izolé, nou konnèt yo dan tan nòmal. Ében, c'est le moment de se rapprocher d'eux et de leur demander si tout va bien. Quand je dis rapprocher, nou pa oblijé vin kay fè gran anbrasad, sa entèdi. Mé a 1 mèt, a 2 mèt, nou pé kriyé sifizaman fò paskè nou sa fè'y an péryòd a kannaval. É mandé moun-la, kijan sa kay ba'y? Kijan i ka an sòti? Èskè lasanté sa va? Idantifyé, ni dé niméwo téléfòn ka tounen. Yo ka mandé nou dè répètoryé ola pèsonn ajé an nou yé. Mé sé a nou dè édé yo chaken, vwazen é vwazin. Donk, an ka fè on ti mésaj pou tout lé Gwadloupéyen, pou tout lé moun ki ka filmé dé sitiyasyon, ki ka filmé yo menm an kondisyon. La, c'est maintenant le moment de l'action. Ében, filmé zòt ka aji, kay mennen on ti panyé kous ba sé moun-lasa. Préparé on ti papyé, enprimé on ti biten ba yo pou yo pé sòti, otèstasyon, fè on mannèv. Si a pa nou, ében, lézotorité prévwa sa, mè an nou prévwa sa. Zòt konnèt, sé té konnèt fè moun sòti pou vin voté. Ében, sèten moun, y a 10 jou, yo vin voté ba zòt. Alèkilé, fò zòt prévwa gamèn-la yo, paskè zòt rèsponsab dè yo, sé zòt ki mété yo an lari-la, pou yo té pé vin voté, soté é maté, lè wè sèten adan zòt gannyé. Maintenant, vous êtes vous-même vecteur de la maladie. Donk, òganizé zòt pou zòt menm a zòt antankè éli ki té rèsponsab, swadizan, montré wotè a rèsponsabilité a zòt. Alè le fait de répertorier tous les vieux, tout sa ki pétèt pa okouran, ki pa ni entènèt, ki pa konèkté. Alè-la fò zòt mèt zòt o boulo. Alè pou zòt ay adan sé ti katyé-la. Alè pou zòt ay vwè sé moun-la. Zòt té konnèt non a yo tout. Donk, nou pa oblijé fè mil é in vidéo pou kè zòt pé konprann kè fò zòt boujé fè sa zòt.